Harga murah bukan murah. Uji kita ngagai kedai uh, Sima Malala Enterprise ba Tudan. Alai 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 alai. Bisi nyual utai semua utai perengka utai ngasuh panjai utai ngasuh uh, sigat utai ngasuh pandak bisi utai ngasuh burak bisi utai ngasuh chelum pun bisi. Lai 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 lai. Iya ke bau cengung tau bisi. Ha. Iya ke bau cengung tau buai bau cengung tau. Lai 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 mua wangi ngasuh sigat ngasuh burak bisi magang. Ha bisi magang lai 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 lai. Ha minyak wangi macam-macam bisi. Ha lai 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 lai. Ha lelong lelong. Harga murah harga murah. Rasa gitu lai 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 beli beli beli. Beli beli beli. Ha yak panjai atau pandak yak pandak atau panjai. Ha yak burak atau celum atau celum atau burak. Ha semua bisi. Ha lai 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 itu pecengung. Boleh. Ha. Berapa tu siti? Ha 10. 10 ringgit siti. Ha. Boleh boleh boleh. Ni bukan nama dia. Bukan ambil punya uh, sebelum kopi. Kopi. Ini teh, ini teh lah. Ya dah. Dua. Ini tu. Ini tu. Dua. Punya serai dua. Serai dua. Boleh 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 boleh. Ya, sudah. Boleh. Okey. Tanya, tanya lagi. Ya. Tu? Tahu berapa tau? Tu. Oh, 45. 45 tau. Ha. Ada tu dah. Tu. 55. Ha. Ya. Ya. Tahu semua ya. Okey. Jangan ya lah. Kira sekali lah. Okey, okey. 300. 300. Ha. 300. 300. Ha, ya. Patut 300. Lepas tu magang. Ni kena kulit tak ada lah. Untuk jepun. Ni rau. Ha, gitu. Okey, terima kasih. Okey. Okey, terima kasih. Kaya. Lain mua 300. Nama kaya tu. Hmm. Kau melen eh tu. Dia 150. Kau nanti 300. Aman untung betul sama tu. Eh, naik. Yang ngira betul tu deh. Nampak kaya apa tu? Hmm. Jadi nyadung air. Ah ya. Melen eh. Hmm. Kan chen che. Yang mengira betul tu deh. Nasib. Hmm. Nasib. Eh, nampak kaya tu lah. Eh. Hmm. Hmm. Jadi nanti bilet eh. Nak ni, jangka aku. Nak datang 300 tau. 150 aja tu. Au. Jadi tu wanita baru nanya ya. Aram. Ya. Uji dikira baru tu. Nak datang 300 tu. Au. Betul ya. Dia kira kami tadi 150 aja. Nak datang 300 tu. Yang 300 kau ya. Di sini nipu kami deh. Terkaya tu, ya. Setengah aja. Kami kan boleh baru nanya deh kami kami tu. Boleh pula baru deh kami. Anak kami penipu kan.